lu chyeju kaba sai, yawng ngwi pyaw kabu ai shani rai nga u ga law. Shisha a shaga mying gaw Monica Shadau ngu ra nga nna, Jinghkai wa a shaga mying gaw Anthony Shadau Gam nga ai re. Jinghkai nu a shaga mying gaw Monica Jauhpa Htu Lum nga ai rai nga ai. Shisha a dai daw buga gaw Manmaw Sara Daw Ginwang, Zaubung Jau Aseng, Kahtan Kau mare kaw na re ai. Ya shisha gaw Myitkyina, Awng Nan Lawk, Saint Francis Xavier mama tai jawng hta nga let, hpaji ni hpe sharin hkam la taw nga ai re. RVA Kachin Zen Shapoi Dap ni kaw nna me e, woi awn let, kanu kawa ni hpe chyeju dum shakawn ai laika kachyi ka ai hta, shisha shang lawm lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Shisha ka shang lawm lu ai laika kachyi gaw hkyit hkam ai chyeju ngu ai rai nga ai. Ya shisha hkum nan ka da ai hkyit hkam ai chyeju ngu ai hpe hti dan wa na nngai. Mungkan ningnan lat, shinggyim masha ningnan prat ai kaw nna, shinggyim la Adam hte shinggyim numsha Ewa ngu ai yan gaw, shinggyim masha yawng a shawng ningnan na kanu kawa yan rai nga mali ai. Rai timung, anhte gaw tinang hpe sai hkaw salat htaw rai, shangai shaprat ai, sumdoi chyu jaw kanu hte dinghku a baw tai ai, sai madu, chyinghkai kawa ngu ai mung lu nga ga ai. Kanu kawa ngu ai amying shingteng gaw, mungkan hta hkyit hkam dik ai, malai n nga ai, ngu ai mying shingteng rai nga ai. Dai amying shingteng a lachyum hpe shaleng dat yang, magrau grang ai hte atsam marai rawng ai ninghkring, kaning re ai mabyin bunghku ni hpe rai tim, atawt gyi lu ai myit atsam rawng ai ni, ngu ai rai nga ai. Dai zawn re ai atsam ni hte hpring ai, nye a tsawra ai chyinghkai nu yan wa, ngai kasha a ntsa, sak jaw ai chyeju ni hpe chyeju dum let, shakawn shagrau dan mayu ai. Nu yan wa gaw prat lalu hkaleng ni ja la ai rai tim, asum n jaw ai myit n-gun atsam ni hte, ruyak jawm jau lam ni mahkra hpe lai di lu ai, nye a share ninghkring, nu yan wa rai nga ai. Rai tim, shinggyim shaprat sai n shamat na matu, nu yan wa prat a yak hkak ai lam hpe ahkyak n la, nu yan wa a tsawra myit apu asi, ngai kasha hpe shaprat ai. Nu yan wa gaw prat dep hpaji n chye, manu dan ai ja sutgan n lu, rai tim, nu yan wa n daw n tsang lu ai gaw, mungkan ntsa hta manu dan ai, tsawm htap ai, ring grau ai, tsawra myit nan rai nga ai. Dai majaw, chyinghkai nu yan wa gaw, ngai kasha a ntsa hta tsawra myit aru jung ai daw nu nan rai nga ai. Nu yan wa gaw, nye a asak hka shi, myit masin hkumhkrang a ningtung salang mung rai nga ai. Ngai kasha a prat hkrun lam hpe lam madun ya ai hte, shut shai ai lam ni hta shading sharai ya ai, shawng ningnan na, nye a sharin shara rai nga ma ai hte, nu yan wa gaw mungkan hta byin dik ai sharin shara mung rai nga ai. Nu yan wa gaw nye a prat shawng lam a matu ninghkring kaba tai ya ai hte, htoi tu shagan zawn tu kabrim ya nga nna, lam woi ningshawng tai ya ai hpu awn kaja mung rai nga ai. Machyi makaw rai ai ten hta rai tim, tse rung tse gawk n lu sa ai rai jang, nu yan wa gaw, ngai kasha hpe gawn lajang ai hte, hkinjoi hkasi ni hte mung la ai hpa ni shadu jaw rai, nu yan wa a kaba la ai tsawra myit a hpung shingkang hte mai sai lu ai akyu ni wa, nu yan wa a chyeju nan rai nga ai. Dai zawn ram ai, nye a nu yan wa gaw, mungkan hta byin dik htum ai si saya kaba rai nga ai. Nu yan wa gaw, ngai kasha hpe shadum jahprang sharin shaga ai gaw, gumrawng gumtawng ai myit gaw kaya kaba hkrum chye ai hte, grit nem ai myit gaw hpaji byeng-ya hte nyem rai lu lu, ngu ai ga hte, nu yan wa ngai kasha hpe galoi mung tsun shadum ai. Nu yan wa a tsaw myit wa htum n chye ai hka shi zawn lui ding yang nan rai nga ai. Ngai kasha hpe shata jahku du hkra hkum gawng li ai, rai timung myit daw hten ai lam n nga ai, ngai kasha hpe shangai shaprat dat lu ai. Nu a sai tung sai pa yawng gaw, ngai kasha a matu kaba la ai tsawra myit ni hte sak jaw ap nawng ya ai lam rai nga ai. Dinghku kata lu na sha na, baw hpun na lam ra n rawng hkra, lajang shachyip ya ai chyinghkai wa mung, ja gumhpraw tam shakut ai ten ladaw laman law law hta, masha ni e yu kaji ai hte, ntsa ahkre ai ni hpe mung wa lai di wa ai. Pupa la ai hte myit hkyi li li ai lam ni hpe wa mani sumsai hte sha hkam sharang wa ai. Nu yan wa a salu salat ni wa hka shi hka hpawk zawn galwi nga ai. Kambau bungli hte n rau n htau rai gade pupa ai rai tim, ngai kasha hpe galoi shingdu n kayin ai. Nu yan wa ngai kasha asak ram wa ai hte, hpaji jawng de nu yan wa woi sa ai. Hpaji lam hta kumhpan hkra sharin hkaja lu na matu, ja gumhpraw law law hpe nu yan wa a salu salat yawng hte sak jaw ap nawng nna arang bang dat ya ai. Nu yan wa gaw ngai kasha hpaji lam hta sha n rai, wenyi makam masham lam hta mung lam madun sharin la ai chyeju madu yan rai nga ai. Ngai kasha a asak, hka hpawk, hkumhkrang wenyi a shadaw laka mung nu yan wa rai nga ai. Ma prat ten kaw nna, ngai kasha a ntsa hta hkumhkrang myit masin, n-gun atsam mahkra hpe sak jaw ap nawng ya ai chyinghkai nu yan wa a tsawra myit ni wa hpa hte mung shadaw n lu nga ai. Kun dinghku kanu kawa ni hta ra ang ai magam lit hpe kangka sadi dung ai hte gunhpai lu ai nu yan wa a mauhpa atsam ningdawng shagan kadai mung n dep hkra lu nga ai. Nye a prat hta hkyik hkam ai tingnyang shara hta nga ai gaw, nye a chyinghkai nu yan wa nan rai nga ai. Nu yan wa gaw hkungga lara hte nachying ging dan nga ai. Chyeju dum chyeju htang n ma ai asak madu rai nga ai. Mungkan a dam lada ai hka panglai ni hta grau dam lada, hti n ma ai shagan ni hta grau law la ai nu yan wa a chyeju nan rai nga ai. Dai chyeju ni a marang e, nu yan wa gaw ngai kasha a tsawm htum ai shingni hte hpring ai shata jan zawn rai nga ai. Nu yan wa a tsawm htap manu dan la ai chyeju ni gaw, ngai kasha a prat hkrun lam hta nhtoi jaw ai wan shadaw rai nga ai. Dai chyeju ni a marang e, ya ngai kasha, nu sharun ai ninghkrun hta lung, wa shadung ai tingnyang hta dung lu na matu, lagaw lahkam htat lu ai gaw, tsun n ma lu ai, nu yan wa a chyeju a majaw nan rai nga ai. Ndai dinghta mungkan kaw nna, nu yan wa ngai kasha hpe tawn shakram kau da sai rai tim, ngwipyaw ai ja mungdan kaw nna, nu yan wa hpe chyeju dum ai laika kachyi hpe madat lu let, kabu pyaw ai hte myit dik lu u ga ngu, ndai hpraw dum ai sau laika ba hta, shakawn shagrau n htum ai nu yan wa a chyeju hpe, ngai kasha a kraw dung sinbai kata kaw nna, kraw hkrat nsen hte chyeju kaba ngu tsun let, shakawn shagrau dat lu nngai law. Yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai.